bukan. Tapi tidak apa-apa. Kita udah nunggu sekitar 1 jaman. Ya, sambutan banjir. Jalan licin. Waduh.
itu tempat yang tepat buat mancing. Masih alami, tidak dijangkau orang. Tempat ini sangat bagus. Ya, kita sudah hampir sampai. Ini adalah pohon satu-satunya di tengah padang ilalang. Ya, tahu nggak kenapa kita milih pohon ini? Karena pohon ini adalah pohon transit berbagai macam burung sebelum berpindah ke tempat yang lain. Ya, kita bisa memasang peralatan kita di sini. Apa saja yang kita bawa? Oke. Ya. Yang kita bawa pertama tentu saja adalah sangkar buat menjebak. Lihat. Kemudian ada senar buat mengikat pintunya. Dan umpan. Ya. Bolehlah kegiatan ini kita sebut dengan memancing burung. Biasanya kita memancing ikan, sekarang kita beda. Kita akan memancing burung. Oke, kita kupas saja. Kemudian kita taruh di sini. Oke. Kemudian kita kasih orang Jawa bilang pangkringan. Nah, kemudian ini kita harusnya seperti ini. Oke, di sini adalah tempat yang tepat kita bisa bersembunyi. Kita bisa melihat ada burung-burung yang datang. Oke, di pohon itu. Jika nanti ada burung yang masuk, kita bisa tutup sangkarnya. Itulah rencana kita. Oke, kita tunggu.
Lihat. Lihat. Burung terucukan, tapi tidak apa-apa. Kita udah nunggu sekitar 1 jaman. Nah, di sini terbukti bukan? Ini hasil. Satu pohon di tengah ilalang ini adalah tempat yang baik buat burung-burung hinggap sebelum dia melanjutkan terbangnya.